Lub tsheb no nkauj kawg li, leej twg lub ne, muab tso no xwb. Txom txom nyem yus no thaum twg thiaj yuav tau ib lub tsheb zoo no los nrog luag caij. Tus nkauj kawg li. Oj, koj ua li no na? Kuv xyuas lub tsheb no. Kuv lub no, kuv lub na, lub no na. Koj, ces koj nyiam qub li koj na, koj los txog kuv tsheb, txog kuv deb zog ntawm kuv tsheb xeb piam. Li mas tsis los mas, kuv pluag los kuv muab twb cav ces kuv yuav tau ib lub thiab na. Tsheb no tseem tshiab, lub zoo nkauj heev os, heev. Koj los kov piam kuv hais koj them na ho. Li mus lwm hnub na, lwm zaus na los ntsib na, pom ces nqa dej los ntxuav thiab na. Kuv na, tus ntsej muag, yuav kuv tsheb kov piam cas los yuav tas thiab ne. Cas, yus tsheb no, cas tsis no thiab na, lub niag tsheb no tseem tshiab heev na. Ntsej muag tais, cas no qab los.